mar bhór dé go bhar na bechinn segus a ruúra má se mé. sé a bheith uide tá an go grásta tá tíar na leit, spenning har na marrá, spenning tar a bhar níos. Ní mar bhór dé go bhar na bechinn segus a ruúra má. Gur maithad, Francis. Bhí sé gáine, bhhailm gomach sé go géad glún eile. Ó, a ghlán me go maith ar bá le stiff nach ra mór an cemicián. Tá sé go hálan. Tásúil am in iscúilta sa tuairt ar agatén. Tá. Déit an taig go warú nar a chuoine mar an mrú a chuir séirt. Tá bhí socrí sísanis. Tá. Agus cá tá sa díú ar a báistenis. Níarm a tá an gimocht. Go díireach. So, fág taig fumsa. Déna me sé cíntanis go bhí tusa tríocha fan géadhaid in áit fiche. Bhí sé de ceartaigh an méid sin dúirt go an tús. Tá céad faoin géad am, Francis. Ach lí. Tá sig go mertein nach bhuiú an ceannas fearr ar haig.